Maupay nga adlaw, mga kalbayugnon. Welcome back sa aton paborito nga programa, Speak Up. Ako ang iyong Secretary, Elena Manadayday Cortado. Nga nakoliwat ang iyong Vice Mayor Rex M. Daguman, maupay nga pagbalik sa ating nga tanan. Season 2 na kita. Klaro ang balaod, klaro ang serbisyo. Yan nga season, mas damo kita pag-istoryahan nga mga ordinansa nga importante para sa aton kaluwasan ngan kaupayan. Para sa aton episode 1, pag-istoryan naton ang usa nga makakapadangat sa kinabuhi sa tagsa na kalbayugnon. Sakto Vice, ini amo ang Ordinance Number 2025-7-370, an anti-dengue ordinance of Calbayog City. Gin-sponsor ini ni Honorable Attorney Eduardo P. Tibu nga inaprobahan ni Mayor Raymond C. Uy nida sa March 19, 2025. Vice, naparuan mo ba nga ang dengue padayon nga nagiging problema kada tuig, labi na kung tag-uran? Tama ka Manaday, ang dengue impapasa pinaagi sa lamok ngan Aedes aegypti. Labi na ini nakakaperwisyo sa mga kabataan ng pamilya nga ada sa urban areas. Mao nga ini nga balaod ginbuhat para protektahan ang katawhan, pinaagi san paglimpyo san mga libong, tamang impormasyon ngan kolektibo nga aksyon. Ang ordinansa nagtutugot nga kada barangay maghimo sa ira barangay watch team. Ini na grupo gikukumpilyar sa pulong barangay, mga kagawad, tanod ng barangay health workers. Ang ira trabaho mao ang pag-organisar san purok search and destroy team nga maglilibot kada bulan para maglimpyo san mga lugar nga pwede puroyan san lamok. Gandiri la ini barangay at may obligasyon. Ang tanan nga residente kinahanglan maging responsable. Limpyo ang balay, limpyo ang bakuran, gandiri bang pabaya. Ngandiri naton kalimtan ang mga eskwelahan. Ang mga public ngan private schools kinahanglan maghimo san School Dengue Task Force. Sakto, ang principal ang mangunguna o pod ang school nurse o science teacher. Magdudumara sila sa information campaign ngan clean up drive sa sulod sa campus. Dako ini nga bulig, labi na kay ang kabataan, mao ang pinaka-exposed nga dapat maedukar temprano bahin san dengue prevention. Pero Manaday, lalo man kung may diri sumunod. May daklaro nga sirot ang ordinansa Vice. First offense, censure. Second offense, 2,000 pesos fine. Third offense, 4,000 fine o hasta 6 kabulan nga pagkapriso. Ini applicable sa mga tag-iya sa balay o establishmento na may uncovered containers, basura nga may tubig, o mga butangan nagiging breeding site sa mga lamok. Labi pa, may 1 million kada tuig nga pundo para sa mga programa kontra dengue para siguraduhon nga magpabilin nga himsog ang aton syudad. Mga kalbayugnon, ang anti-dengue ordinance diri la balaod. Kundi usa ini na pahinumdom ang kalimpyo ang disiplina diri la obligasyon sa gobyerno kundi sa tagsa-tagsa na tawo. Tama good Vice. Kung malimpyo ang libong, malimpyo ang panimalay. Harayo kita sa dengue. Ayaw kita magulat nga magkasakit pa antes magkiwa. Padayon kita mag-aram, magpakiana, mag-speak up.